الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله جميعا. صدق الله العظيم وبلغنا رسوله النبي الأمين الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. Tre respektie Mufti Sahab, tre respektie Maulana Sahab isi prezan, bann oulama ikram, frer e ser an Islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tou louanz pou Allah subhanahu wa ta'ala, tou grander pou li, ki'nn donn nou tawfiq, hidayat, pou ki nou met nou prezans dan masjid isi zordi. Lobzektif se ki enn gran lanwit e nou reysi, gras a nou prezans dan masjid, gagn Allah so raza. Allah satisfe avek nou par nou prezans ki nou mete dan masjid isi zordi. Se swar, se enn moman, enn lokazion pou sakenn dant nou get a linteryer de noumem. Se pa enn moman ki nou get nou vwazin ki pe fer, nou kamarad ki pe fer. Se enn moman pou nou get a linteryer de nou, get nou gouna ki nou'nn fer, get nou bann mankman ki ena dan nou lavi, get nou bann prop febles, asize get nou bann erer ki nou'nn fer, e asize, kontanple, reflesi e dimann pardon avek Allah subhanahu wa ta'ala. Li malere ki ena sertin dimoun zordi zour, e mo pa tard mwa lor la, ki asize ki dir sa lanwit de Shabe Barat, de Laylatul Barat, oubien osi koni kom Laylatul Nisf min Shaban, sa lanwit la pena okenn fazilat, pena okenn grander, pena okenn spesialite. Li zis inportan pou ki nou pa atard nou lor la, me ki nou ranforsi nou akida e nou dir, selwi ki dir ki sa lanwit la pena grander, pena linportans, li malere, nou bizin apresie oubien sagrin zot lignorans. Parski se pa de enn hadis ou enn ti hadis kasiet par la ki nou swiv sa lanwit la e ki nou vener sa lanwit la e ki nou fer ibadat sa lanwit la. Dan Sahih Tirmidhi Sharif, lien al ziska Hazrat Bibi Aisha radiyallahu ta'ala anha. Alaykum salam. Sahih Tirmidhi Sharif so hadis, vedir Imam Tirmidhi pe pran hadis atraver so raporter de hadis pe al ziska Bibi Aisha radiyallahu ta'ala anha, ki pe koze valer Shabe Barat. Lot kote, Sahih Ibn Majah pe al lien ziska Babul Ilm, Hazrat Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anh, ki pe raporte valer Shabe Barat. Imam Bazzar, so hadis pe al ziska Hazrat Abu Bakr As-Siddiq radiyallahu ta'ala anh, ki pe koze valer Shabe Barat. Nek zis swiv, kifer mo pe donn sa bann lexanp la, e mo pa pe rant dan hadis, parski nou bien tande, alhamdulillah, lamazorite dant nou, vandredi sirman bann imam inn koz sa dan masjid, e nou abitie tande lor sa bann hadis la. Me zordi ki mo pe dir, mo pe dir nek pran an konsiderasion, sak sa bann imam de hadis la, pa pe al kot enn sahaba, non. Sak sa bann imam de hadis la pe al kot enn diferan sahaba e pe ramenn hadis la. Imam Tirmidhi pe al kot Bibi Aisha radiyallahu ta'ala anha. Sunan Ibn Majah pe al ziska Hazrat Ali. Imam Bazzar pe al ziska Hazrat Abu Bakr As-Siddiq radiyallahu ta'ala anh. Imam Ahmad bin Hanbal pe al ziska Muaz ibn Jabal radiyallahu ta'ala anh. Aster si mo dir ki Sheikh Abdul Qadir Jilani qaddasallahu sirrahul aziz radiyallahu ta'ala anh finn al mansionn lor sa valer sa lanwit la dan Ghunyatul Talibin, zot pou dir mo imam sa. Bliye mo imam, get zot imam. Seki zot apel Sheikhul Islam, seki bann la apel Sheikhul Islam, e zot apel li Ibn Taymiyyah. Dan Fatawa Ibn Taymiyyah, paz 132, volim 23, li mansione ki sa lanwit la so grander plis ki lezot lanwit. Kifer? Parski sa lanwit la, sahaba, tabi'in, tabi'i tabi'in e bann ahlus salaf ti pe fer plis ibadat sa lanwit la, ti pe ogmant namaz dan sa lanwit la, parski valer sa lanwit la plis ki lezot lanwit. Pa nou referans sa. Kan Ibn Taymiyyah dir, nou devwar kite nou prezant sa devan zot, li dir, to imam ki pe dir sa. Me zordi, pa lanwit deba zordi. Sa swar la, se lanwit tawba. Dan Hazrat Ali radiyallahu ta'ala anhu, so hadis ki Sunan Ibn Majah raporte, Hazrat Ali radiyallahu ta'ala anhu, kan pe raport sa valer sa lanwit la, li dir ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam inn dir ki Allah pou dir dan sa lanwit la. Ki ete Allah pou dir, eski ena enn kikenn ki pou dimann mwa magfirat? Hazrat Ali pe raporte ki Allah pou dir, "Ala min mustaghfirin li?" Ena kikenn ki pou dimann mwa maf, ki mo fer so guna maf? Setadir, imazine ki Allah pe dir nou, mo bann frer, les bann la ekrir, get nou. Swiv mesaz ki mo pe esey pase, hein? Nou mesaz ki ete, se lanwit de tawba. Allah subhanahu wa ta'ala dir dan soura 2, ayat 222. Soura Baqara, ayat 222, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Inna Allaha yuhibbut tawwabin." Allah kontan bann dimoun ki fer tawba. Si sa lanwit la, mo'nn pas mo letan, mo dir mo'nn al kabristan, mo'nn pran enn kamarad, enn bann kamarad, nou'nn rant dan taxi, oubien nou'nn rant dan ninport ki mwayin, nou'nn pas lor motosiklet, nou'nn al ziska laba, nou'nn manze, nou'nn bwar, nou'nn retourne, e enn moman lor sa kabar sa mo fami la, mo pa'nn dir, "Ya Allah, fer so magfirat." Pas enn bon moman, mo'nn pase lanwit, mo'nn pase, me mo lame pa'nn leve pou mo dir, "Ya Allah, fer mwa maf. Ya Allah, mo fer tawba." Tawba ena de kalite. Ena enn tawba aparan, apel sa zahiri tawba. Zahiri tawba ki ete, mo dir, "Astaghfirullah," sa lanwit la, ena pou asize pou lir enn tasbih, "Astaghfirullah, alhamdulillah, bien bon. Astaghfirullah Rabbi min kulli dhanbin wa atubu ilayh." Fer tawba, bien bon, fer istighfar, bien bon. Ena enn batini tawba. E pou vreman tawba aksepte, fode ki zahiri osi ena tawba e alinteryer osi ena tawba. E sa alinteryer so tawba la, ki ete sa? Se ki alinteryer, sa guna pou lekel mo pe demann Allah maf, mo'nn koumans ayir sa guna la. E konpran ki si enn dimoun pe dir astaghfirullah, enn lexanp, dan sa lanwit la, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, Allah fer boukou, boukou, boukou dimoun mousalman so guna maf, e Allah met exsepsion ladan. Allah dir nou, exsepte bann dimoun ki konsom lalkol, par exanp. Bann dimoun ki konsom lalkol. Allah fer zot tou maf, exsepte bann dimoun ki zwe pari, paryaz, al dan bann mezon de jeu, ale, mem pou 1 roupi, mem pou 5 roupi, mem pou 10 roupi. Mem si li dir, "Twa aste pou mwa." La osi, jeu du hasard haram sa. E ena konbien parmi nou kapav dan sa problem la? E kan nou dan sa problem la, ki koumans arive, nou dir, "Be nou kasiet, pa fer nanye, bann mousalman pa pe trouv, tanto nou ale." Kan nou ale, tanto personn pa pe trouv nou. E kan nou rant dan sa kalite aksion la ki pe arive, nou pe koumans fer ki lanwit nou'nn vini pou nou pas lanwit, me ki ete guna pa pe maf. Kifer? Parski andan ankor ena gou, apel sa chashni, bon gou de jeu du hasard. Sa lanwit la, nou dir, "Ya Allah, fer nou maf." Landime, kan mo pas kot mezon de jeu, mo dir, "Si anvi rant enn tigit, mo get enn kou." Sa lanwit la, Allah pa fer maf bann zani, bann ki fer zina, ladilter. Hein? Si enn dimoun dir, "Ya Allah, mo'nn plin ar ladilter, ya Allah, mo pa le fer sa guna la, ya Allah, fer mwa maf." Me selman zour dimoun avek ki li fer ladilter la vinn devan li, li ankor gagn gou de ladilter. Guna pa pe fer maf. Bizin ki linteryer inn netwaye korekteman. Kouma pou netwaye korekteman? Fode koumans ayir guna la. Fode kone ki guna, guna sa. Kifer nou pa ayir guna? Parski nou pa kone guna sa. Nek zis imazine ki kalite badnasib nou'nn vini, ki nou pe dir enn guna sa, me selman nou pa aret fer guna la. Li absoliman, e mo ti a kontan zot latansion lor la, li absoliman koumadir ena enn mous zonn lor mwa la, e enn frer la dir mwa, "Bhai Bilal, ena mous zonn." Ki mo fer? Mo dir, "Dime, enn zour, napa enn zour mo pou avans mous zonn la." Ki vedir mo pa kone mous zonn ki kantite danzere ete. Ninport ki dimoun ki sansib, ki ena lespri, kan dir li enn mous zonn la, li dir, "Be atansion, li pik li," e li avans li imediatman. Zordi nou dan enn kalite guna ki mo dir avanse, avanse, zot pa avanse. Kifer? Parski nou pa kone ki ete sa. Nou tann dir guna sa, me pankor gagn pike. E atansion gagn pike lao. Li fasil pou dir zordi, magfirat pou ena, me mo pou fayir dan mo responsabilite kom moballigh, kom paser de mesaz de Lislam, pou mo dir, fer atansion lao pou ena pakar. Ti ena enn sahaba, ti apel Kaab bin Malik radiyallahu ta'ala anh. So hadis inpe long dan Bukhari Sharif, so hadis, Muslim Sharif osi ena hadis la. Kaab bin Malik radiyallahu ta'ala anh, li raporte, li dir, dan tou bann ghazwa, tou bann konket avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, mo osi mo'nn partisipe. Se tel konket. Me selman, exsepte enn, Tabouk, mo pa ti partisipe. Mo pe raport enn sahabi so lexanp la. Sahabi la dir, rezon ki fer mo pa ti partisipe, se parski mo'nn fini dan preparasion, nou pou ale, saler pe donn so bal, vedir lete. Anplis de sa, mo ti ena enn de pie dan lekel mo bann frwi ki ti pe vini inn koumans mir. E kan mo get mo frwi ki mo'nn bien aroze, mo'nn plante, mo'nn met tou so bann prodwi ki bizin, e frwi pe vini, mo ti pe atann kan mo kapav fer mo rekolt. E dan atann kan mo fer mo rekolt, mo dir, be, enn zour mo'nn gagn otan, sennla ankor demi mir, be lot la la pou remir, lot la pou enn tipe ver, lot la pou vinn mir. Dan atann, dan atann, enn kantite dimoun inn ale, lot kantite dimoun inn ale, lot kantite dimoun inn ale, finn ariv gramatin, kan mo dir, be zot inn ariv tro lwin. Dan ki ete mo lanvi pou pran mo rekolt avan? Swiv hadis la. Sa kout la, tou sahaba inn fini ale, li inn res par deryer. Li dir, mo ti gagn sa santiman la, mo osi mo anvi zwenn bann la, pa fer nanye, mo par deryer, par deryer, me mo pa'nn ale finalman. Li dir, kan mo pa'nn ale, mo'nn gagn enn traka dan mo latet. Aster ki pou arive? Ariv laba, pli tar li gagn nouvel ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pe demann sahaba, "O sahaba, kot Kaab bin Malik Al-Ansari?" Bann la dir, be sa sirman so bann frwi inn retenir li. Muad ibn Jabal radiyallahu ta'ala anh dir, pa koz sa, pa gagn move inpresion lor li. Mo pa konn okenn lokazion kot Kaab bin Malik inn fer kik gouna. Pa gagn sa kalite panse la lor li. Zot tou res trankil. Li mem pe raport hadis, li dir, lerla mo'nn tann dir ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pe retourne depi konket de Tabouk. Li dir, kan mo tann dir ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe retourne, sa kout la mo koumans gagn traka. Mo apel mo bann kamarad, enn de kontak, enn de fami, mo dir, be ki mo pou al rakonte? Bann la dir, be rakont enn zistwar, met enn exkiz. Li dir, mo'nn mazinn tou kalite exkiz, zour mo kone sa zour la, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam inn vini, mo'nn fer lintansion ki mo pa pou koz manti. Li dir, mo'nn fer lintansion, mo pou koz laverite. Huzur sallallahu alayhi wa sallam pe vini, mo pou ale, mo pou al dir fran, ya Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, pa res dan mwa frwi, ya Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, mo ti anvi ale, mo pa'nn reysi. Huzur sallallahu alayhi wa sallam retourne depi vwayaz. E bann leson, dan sa hadis la, ena plizier leson nou kapav aprann ladan. Ler Huzur sallallahu alayhi wa sallam retourne, kan Huzur sallallahu alayhi wa sallam sak fwa ti pe retourn depi vwayaz, li pa rant lakaz avan, li ti pe al masjid avan. Leson pou nou sa. Ki Huzur sallallahu alayhi wa sallam rant masjid, li de rakat nafil, lerla li pou al so lakaz. Huzur sallallahu alayhi wa sallam fini vinn masjid, li de rakat nafil, tourne, get tou bann sahaba. Kaab bin Malik radiyallahu ta'ala anh raporte, li dir, sertin inn vini, inn rakont Huzur sallallahu alayhi wa sallam enn exkiz. E Huzur sallallahu alayhi wa sallam dir zot ale. Lerla mwa, mo ti par deryer, Huzur dir, Kaab, vinn devan. Li dir, mo'nn prezant mwa devan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Huzur dir, Kaab, ki'nn retenir twa, kifer to pa'nn vini? Li dir, ya Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, mo devan ou, ou mem Sarkar, ou mem Aqa, ya Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, mo pa kapav invant exkiz. Ya Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, mo pena nanye pou mo dir, ya Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, exsepte mo erer sa, mo fotif. Laverite, se ki, se seki inn arive, mo pie, mo rekolt, dan mo pe panse, mo ti anvi vini, ya Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, mo'nn tarde. Mo pa'nn reysi vini. Li dir, Kaab, to'nn koz laverite, me kan to'nn koz laverite, asterla Allah ki pou donn desizion konsernan twa. Ale depi la. Enn personn inn ariv parey, de personn inn ariv parey, trwa personn selman inn ariv exakteman dan le ka de Kaab bin Malik radiyallahu ta'ala anh, trwa sahabi Rasoul, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir tou sahaba, Allah pankor avoy desizion konsernan zot, les li ale, me nou, nou devwar ki ete, nou pankor fer li maaf, tou dimoun boykot Kaab bin Malik. Nek imazine, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dekret boykot, ki koumans arive, Kaab bin Malik radiyallahu ta'ala anh dir, mo al dan bazar, kan mo al dan bazar, mo trouv kamarad, sahaba, et cetera, e mo pe koz ar zot, bann la pa reponn mwa. Ki ete, mo pe al dan bazar avek kamarad, kontak, hein, konesans, bann la pa koz ar mwa. Li dir, sa kout la, mo al namaz, kan mo al namaz, namaz termine, Houzour sallallahu alayhi wa sallam, mo pe louk-louk li depi par deryer, kouma mo lizie tap lor li, e si so lizie inn tap lor mwa, toutswit Houzour vir so figir depi ar mwa. Li dir, kan Houzour sallallahu alayhi wa sallam pe asize, mo vinn pre, mo fer salam, mo pa'nn trouv Houzour sallallahu alayhi wa sallam so labous bouze. Mwa, mo pa'nn trouve ki so labous inn bouze oubien pa'nn bouze, inn reponn mo salam. Li dir, sa kout la, mo koumans gagn boukou traka. Ki mo fer? Mo al get mo best friend. Mo al get mo kamarad, Abu Qatada radiyallahu ta'ala anhu. Li dir, kan mo al get Abu Qatada, Abu Qatada pa le koz ar mwa. Mo fer li salam, li pa reponn mo salam. Remark sahaba ki fer la, hein? Konsernan so kamarad Abu Qatada, li dir, li pa reponn mwa salam. Konsernan Houzour sallallahu alayhi wa sallam, respe, adab ki li dir, mo pa'nn trouv Houzour so lalev inn bouze oubien pa'nn bouze dan reponn mo salam. So fason raport hadis la, sahabi Rasoul. So garson ki raport sa hadis la, Abdullah ibn Ka'b. Li dir, Abu Qatada pa le reponn mwa. Li dir, sa kout la, mo koumans dir, o mo kamarad, eski twa to pa konn mo realite, to pa kone ki kantite mo kontan Allah ek so Rasoul? To isi, to pa koz ek mwa? So kamarad dir li, Allah ek so Rasoul konn meyer. Me zis imazine ki Houzour sallallahu alayhi wa sallam, kan inn met enn boykot, sa ler la pena mo swa, mo kone, mo panse, non. Kan Houzour sallallahu alayhi wa sallam inn dir, sa, nou pa pe koz avek li, nou pena relasion avek li, tou dimoun, tou sahaba koup relasion avek li. E zordi, zamana inn arive, Mufti Sahab, Allama la, e ki nou pe asize, nou pe dir, bhai, pa lir enn namaz deryer ghair sahihul aqida. Non, non, nou asize, nou dir, pa fer nanye. Ti diferans ki ena ant mwa ek zot sa. Gran, gran alim inn vini, seki konn din. Inn vini la, pe dir, fer atansion, ghair sahihul aqida, pa avoy ou zanfan kot zot. Nou pran nou zanfan, nou avoy laba, nou dir, al aprann, pa fer nanye, aprann Koran beta. Aprann din beta. E ki nou zanfan pou aprann si mo avoy li kot enn ghair sahihul aqida? E la, sahaba ki pe montre nou, sahaba dir, si Houzour sallallahu alayhi wa sallam inn dir boykot, nou tou swiv. Kamarad dan bazar pa swiv. Vedir ki ete, bann la pa pe koz avek li. Best friend pa pe koz avek li. Ziska ki pwin, hein, ki sa kout la ki koumans arive, Hazrat Ka'b bin Malik dir, li dir, enn zour, le 30em zour par la, mo gagn enn let de lapar de lerwa de Ghassan, ki dir, bann la pe fer domine linzistis avek twa, be pa fer nanye, vinn kot nou, nou, nou pou donn twa kas, nou pou donn twa rises, me vinn kot nou, bann la pa konn tret twa bien, nou, nou pou tret twa bien. Ka'b bin Malik dir sa, tes sa. Parski aster lennmi osi pe pran mwa kouma so kamarad. Ki kantite mo'nn fini, ki lennmi osi pe pran mwa kouma kamarad. Ariv 40em zour, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, al dir sa trwa la, sa trwa sahaba la, al dir zot madam, zot zanfan, ki aster la zot pa gagn drwa res pros avek sa dimoun la, zot bizin res lwin avek li fizikman. Aster pa zis kamarad bazar pa kapav koz avek li, dimoun de sa fami pa kapav koz avek li. E imazinn sahaba sa ler la, li ti kapav dir, mo kit sa, mwa, mo ankoler, mwa, mo plin. La osi, li ankor pe dir, mo extra kontan Allah ek so Rasoul. Allah ek so Rasoul konn mo laverite. Allah ek so Rasoul konn mwa. O madam, ale al res kot to mama kelke zour. Allah ek so Rasoul kan pou deside nou va rezwenn. Pou lemoman, ale. E kestion demande, ya Rasoulullah, ou le nou divors zot? Houzour sallallahu alayhi wa sallam dir non, res separe fizikman. Li ale res kot to mama. Lor 50em zour, Hazrat Ka'b bin Malik dir, mo'nn leve pou namaz Fajr. Kan mo'nn leve pou namaz Fajr, lor enn kolinn, mo tann koumadir enn azan pe done. Me azan ki parol pe dir? O Ka'b bin Malik, Allah finn aksepte to maghfirat, Allah inn fer to guna maf. Ka'b bin Malik dir, sa ler la, sa santiman ki mo'nn gagne la, mo sot depi kot mwa, kan mo sorti deor, mo vwazin pe vini, pe vinn kot mwa, pe felisit mwa, Allah inn fer to guna maf. Mo mars dan semin, de trwa dimoun pe vini, Allah inn fer to guna maf. Mo mars pli devan, mo trouv Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Li dir, mo trouv sa lazwa ki ena dan figir Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, ki anons, Allah inn fer to guna maf. Ka'b bin Malik dir, ya Rasoulullah, ou ki'nn fer mo guna maf ou Allah inn fer mo guna maf? Li dir, Allah inn fer to guna maf. Ki sa bon nouvel la sa, ki Allah inn fer nou guna maf? Sakenn dant nou, sa lanwit la, promes Allah subhanahu wa ta'ala sa, Allah pe fer nou guna maf. Ki'nn retenir Ka'b bin Malik, sete sa bann frwi la. Zordi ki pe retenir nou, seki ete dounia. Mem zafer sa, hein, seki laba, sete frwi mir ki'nn retenir li, pou nou, se latirman dounia ki retenir nou. Allah inn donn nou zordi so Shabe Barat, enn zour ki samdi, landime dimans, normalman, personn pa travay, normalman. Enn lokazion pou nou, pena okenn eskiz. Ki ete, profite dan de semenn, dan enn semenn fet mama, de semenn avan inn fini koumans met promosion. Dan de semenn avan Ramadan vini, Allah inn donn nou Shabe Barat. E ki Allah pe dir? Koumans profite, fer to bann gouna maaf, akey Ramadan kouma bizin. E lokazion pou nou profite. Me Allah subhanahu wa ta'ala, so Habib sallallahu alayhi wa sallam, inn dir, Allah pou fer zot tou zot gouna maaf, exsepte zani, mo'nn dir, selwi ki fer ladilter, selwi ki zwe jeu du hasard. Me Allah, so Rasoul inn dir osi, Allah pa pou fer sa bann dimoun la so gouna maaf ki kas relasion familial. So travay ki ete, li fer qati'ur rahm, li kas relasion familial. Allah pa pou fer sa bann dimoun la zot gouna maaf ki zot labitid ena dezobeisans paran. Zordi, nou fek aprann ki ete ena sa kalite zanfan la osi, gran, gran zanfan, mo pe koze la, hein, 30, 40 an, 50 an, ki pe fer avek zot paran, paran inn manze gramatin, inn manze tanto, inn manze aswar, pa kone. Huzur sallallahu alayhi wa sallam inn dir, "La tadkhulul jannata aaq." Li pa pou rant dan jannat selwi ki fer gouna aaq. Sahaba dir, "Ya Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, ki ete sa aaq la?" Huzur sallallahu alayhi wa sallam dir, "Sa kalite fer mama so leker fer mal, papa so leker fer mal, ki zot larm inn koule." Kan inn ariv sa kalite la, la tadkhulul jannah, pa pou rant dan jannat sa. Lokazion zordi, al ver mama, papa. Si mama, papa ankor la, al ver zot, dimann maaf. Pou ki kapav gagn maghfirat de lapar d'Allah subhanahu wa ta'ala. Dimann dwa avek Allah. Ki mo osi Allah bachao mwa, mo fami, mo zanfan, depi avek tou sa kalite gouna ki pa les nou gagn Allah so rahmat, Allah so maghfirat. Mo dimann dwa pou zot, ki Allah fer zot tou zot pardon se swar. Dimann dwa pou sakenn dant nou, ki Allah gard nou touzour lor sirat al-mustaqim. Jazakumullah khair wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.